Before even founding Mobilunity, I used to work with different development teams. Some were from Vietnam, some were from Philippines, some were from Eastern Europe, and some were from Argentina. Sometimes, even after seeing that the vendor, the development team, and the client were doing their best, there was no proper success end of the story. Why is that? Just because it was probably too late when the parties figured out that they were not a proper match to each other, or they had different visions towards the model, or maybe some else reasons. So what can the client do to prevent this from happening? Let's see what the experts say. ウィリアムズさんは最終的にウクライナに定住する前にさまざまなビジネス文化とプロセスを探求しながら世界を旅しながらコンサルタントおよびエグゼキュティブレベルでビジネス開発に携わってきました。モビルニティのビジネス開発ディレクターとしてウィリアムズさんはビジネスチャンスを促進するだけでなく世界中のビジネスオーナーがウクライナが提供するものを完全に理解できるように文化的なギャップをブリッジします。You've probably already seen this, but it's very important to note that we are a Ukrainian company that has Western management and global delivery. 皆さんはすでにご存知かもしれませんが、弊社はウクライナに拠点を置く会社となっております。グローバルデリバリーと東洋のマネジメントという概念を持っております。Now, often many companies talk about what they do, and we'll get there. But first, I want to make sure everyone understands who we are and, of course, why we do what we do. 多くの場合、企業を紹介するときは何をやっているかということに重視することが多いですが、まずはじめには弊社はどういう会社なのかということについて説明したいと思います。Now, at Mobilunity, we have over 200 employees. We've been doing this for over 10 years with various countries and continents around the globe. And this is important because we've been able to see how various cultures interact with each other, and we've been able to adjust our processes to ensure that there are no issues, no matter where our clients are from. 弊社は200人以上の従業員を持っている10年以上活動している会社となっており、これまでは多くの国々の企業と協業してきました。その経験のおかげで、どんな文化が他の文化とマッチしているかどうか、文化によるコミュニケーションはどう異なるかどうかということをよく理解し、自分のプロセスを調整することができました。Now, briefly, I understand that since the viewers are aware of Ukraine, I just wanted to touch on a few reasons why people actually consider Ukraine. And that would be, say, the vast talent pool, the strong technical skills, and the mindset of the actual people here. そして皆様はウクライナの優れた IT についてもうすでにご存知かもしれませんが、少しご紹介します。ウクライナに依頼する多くの会社が存在する理由は次の通りです。それは巨大な人材プール、そして優れた技術スキル、そしてもう一つの理由はグローバルの考え方ですね。Now, usually, people who consider this, companies that consider this model are doing so for various reasons, whether that be lack of engineers on their market, they want to be more international, perhaps there's a high cost locally. These are all things I'm sure that many of our participants and viewers can relate to. そしてオフショアを検討する企業がオフショアを検討している理由の中には次のことが挙げられます。それは現地労働市場には人材が不足している。そしてもしかして自分のチームに国際的な人材を取り入れたいこともあります。あともう一つの理由は現地市場の労働能力のコストが非常に高い場合ですね。Now, briefly, what we do, and we've spoken about this, and I'm sure you've heard a bit about this from our previous panelists. We are focused on building teams. This is very important because it's not merely about the technical skill. It really is
about the energy that you put into the process. So simply put, we are building teams. This is called outstaffing to some, offshoring or nearshoring to some. But you can see here that we really do want to focus on processes, making sure that our clients have control over their teams, that it's easy to scale up and down, and of course, it saves cost. そして小松さんがすでにご説明いただいたかと思いますが、弊社は技術スキルではなくてチーム結成に注意を払っています。弊社のサービスはチーム結成ということですね。そして特に注意を払っているのはチーム全体のエネルギーですね。チームメンバーの性格がお互いに合っているかどうかということですね。そしてクライアントがチームを完全に自分で管理していただけるというのも特徴です。それらの理由でクライアントはチームをコントロールするだけではなくて簡単に拡大、そしてゲインもできます。So again, what we do is actually more in line with bridging gaps, developing relationships. And as you can see, what we try to do is put all of the things we believe in into a service that is easily usable and scalable for clients, no matter where they are. まとめて言いますと、弊社がやっているのは関係を築くこと、そして、信じていることを、チーム、と共有すること、そして、クライアントのためにプロセスを調整することです。So this brings us to something that is very important to us. And this also leads us to something you should be asking vendors. What do you believe in? That is a very important question to ask your vendor. We have a policy, a culture where we call our 3 R's: relationships, recruitment, and retention. Relationships are very important. And the thing we're trying to do is really bridge any gaps and build relationships from a vendor-client perspective. そして皆様がまずはじめにベンダーに必ず聞いておいた方がいい質問としては、ベンダーはどんなことを信じているか、ベンダーの価値観はどのようなことなのかという質問ですね。そして我々としては画面にある3つの R という価値観を信じています。その一つは relationships、つまり関係ですね。関係はとても大事ですし、弊社はサービスとしてクライアントとチームの間の架け橋を担当していて、その中何かの問題があったら必ずそれを解決します。So that brings me to the first tip, so to speak, for those who are interested in offshoring or nearshoring, no matter where it is. The first thing to consider or to discuss is having clear expectations when it comes to the actual relationship. そして皆様に一つのオフショアに関するアドバイスとして次のことを申し上げます。ニアショアであろうがオフショアであろうが、ベンダーとの関係に対して期待を明確にしなければなりません。Also, with those expectations, you need to ask yourself, is this something that's a fit for you? The model is not for everybody. There are various reasons for this, but you need to have a checklist in your mind of why you actually want to use this model. And you need to be able to see if the vendor you want to deal with meets the criteria. そして期待を作る、期待を考える中でもう一つ考えなければならないのは、ベンダーに対する要件、つまり御社にとってフィットしているベンダーはどのようなベンダーなのかということを頭の中に入れておいていただいた方がいいですね。要件を考えた後であるベンダーが御社にとってフィットしているかどうか、適しているかどうかを決めた方がいいです。
Right? Any vendor that says they can do anything all the time won't be a good fit. そして何でもできますよっていつも言ってしまうベンダーはフィットしません。よろしくないベンダーです。This brings us to something else that's very important. You need to have, and a vendor expects to have, open communication, right? That means transparency from the actual client. However, as a client, you should also be asking yourself, can I communicate? And how is that vendor's process is structured? そして、ベンダーとのコミュニケーションについては、オープンなコミュニケーションでなければなりません。クライアントも透明な、コミュニケーションを、作らなければならないのですね。そして、質問としては自分に、コミュニケーションはどのように行われるか、ベンダーに対してどのようにプロセスを整理できるのかという質問を自分の中にしておいた方がいいです。So if you are well, a lot of this comes down to also knowing your strengths as a company. If you have issues in terms of communicating in certain languages, then a question you need to ask is, do they have staff that can communicate? Which is why we've put a very large emphasis on communication, and it's why you're seeing this screen now. そしてベンダーを選ぶときは御社の強みを考えなければならないのです。例えば、御社があまり言語が通じない、英語が通じない場合は、ベンダーは日本語ができるスタッフがいるかどうかということを確認しなければならないんですね。弊社の場合、日本企業のために特別に架け橋サービスを設立しました。Another thing to ask yourself, how transparent is the actual company you're dealing with? We found that our clients prefer transparency, especially when you're far away. So I show this because we have a policy of it, but no matter what type of company you work with, I believe that you would be looking for more of a partnership relationship. And that means knowing what they're charging you for. そしてもう一つの大事な質問は、ベンダーは透明であるかどうかということです。弊社としては、クライアントに対していつも透明であることに努めております。その中にはコストも透明にしております。特にベンダーが遠い国にある場合は、それはとても大事です。だから、どんなベンダーにするかということは、そのベンダーは請求するコストの中に透明なコストをしているかどうかということを明確にしなければなりません。Any vendor that you approach and they feel as though they are not comfortable answering questions about transparency, whether it be cost structure, process, communication, that, in my opinion, would be a red flag. ベンダーにお問い合わせする際に、そのベンダーが明確に質問に答えていない限り、そのベンダーはあまりよろしくないと判断できます。つまり、コストの構成とか、コミュニケーションの開催とか、プロセスの調整とかについて、透明に答えることができないベンダーは、あまり協力しない方がいいです。And this goes back to my previous question. Do they have a process they can share with you? Right? そしてそれは私が前に申し上げた質問と関連します。そのベンダーは皆様にとシェアできるプロセスはあるかどうかという質問です。From a client perspective, you need to have realistic goals, meaning that to reach that, the vendor you choose must have realistic timelines. They must understand processes. Obviously, things can be adjusted, but there must be at least a baseline of policy and process that they use to deliver results. その点を考える際は、必ず御社の目的を明確にしなければなりません。その目的を達成するタイムラインとか考えて、ベンダーとシェアして、ベンダーはもちろんそれに合わせることもできますが、必ずベンダーがそのプロセスも考えなければなりません。So again,
Everyone has a beautiful presentation. Every vendor will say they have amazing developers. However, you do need to check and verify that they actually believe in something other than just making money, that they are invested in you as a company. And this only comes from one, asking them bluntly what they believe in, and two, going down the list. Do you have clear expectations? Have you communicated that with the vendor? Are they open? Are they worthy enough to trust? もちろん、どんなベンダーでも、私たちの開発者は優れていますよと言ってしまうパターンが多いと思いますが、ベンダーを信じることができるかどうかを明確にするためには、そのベンダーが信じていること、そのベンダーの価値観を、確認しなければなりません。そのベンダーは実際に御社にコミットしているということを確認しながら、先ほどご説明しましたポイントも確認しなければなりません。それは御社が期待していること、そしてベンダーとちゃんとコミュニケーションできるかどうかということ、そしてベンダーは各プロセスに対して透明であるかどうかというところです。So, in closing on this, there are, let's say, 4 things that you should always be asking. Now, obviously, you will ask about technologies and cost and things like that. But you do need to be comfortable asking the following. まとめて言いますと、次の4つのポイントを聞かなければなりません。もちろん技術スタックとかスキルやコストについて聞きますが、大事なポイントも他にあります。How is the vendor's company structured? ベンダーの会社の構成。Does that vendor have staff that is easy to communicate with? そしてそのベンダー会社の中にはコミュニケーションしやすいスタッフがいるかどうか。Is the company transparent? そのベンダー企業は透明であるかどうか。And do they have a defined process? そしてベンダーはちゃんと定まられたプロセスがあるかどうか。Now, from a vendor's point of view, what a vendor really looks for, other than being paid, of course, そしてベンダーの視点から言いますと、ベンダーが期待していることはお金をもらうことだけではありません。that would be clear expectations, ベンダーが期待していることは、御社、お客様がちゃんと定義された期待があること。right? This is a tougher one, but a little bit of trust, right? We know that trust must be earned, but if you go into any relationship skeptical, obviously it will be earned in time, but there has to be at least some level of trust that the vendor you have hired will get the job done. そしてもう一つは、少し難しいポイントですが、それは信頼です。もちろん信頼関係は時間の経過とともに疲れますが、最初にベンダーと協業を始める前に、少しでもそのベンダーがちゃんとプロジェクトを、実施できると信じていれば、ちゃんとうまくいきます。Open communication is very essential to your vendor. And it's going to be essential to your process and progress with the team. そしてオープンコミュニケーションもとても大事です。プロジェクトを実施する中ではオープンコミュニケーションをすればうまくいきます。And last but not least, flexibility. Right? Flexibility is going to be very important to anything that you do. そして柔軟性もとても大事です。それはどんなプロジェクトでも大事です。So I believe that's my time, and I look forward to answering any questions and giving more insight during our Q&A session. 時間になってしまいましたので、Q&A セッションの時にご質問がございましたら喜んでお答えします。